I am a podcast that is broadcasted in Welsh about technology. Helo a croeso I haclediad rhif 24. Siŵr bod chi'n gallu deud o'n llaesi, mae nid Sioned ydw I. Fi ydi Elliw Gwawr a dwi'n neud guest appearance tra mae Sioned yn neud pethau pwysig fel magu plant. So, helo! Helo! A mae'r ddau reprobates arferol dal yma. So, sam cael gwared o'n ydi? Na. No, oce. Ie, sy'n neud llonglyrchiadau I Sioned wrth gwrs. Wrth gwrs. A'r mini cef. Ie, mini chef, ie. Mae'r cyfrif Twitter yn quite funny. O'n i'n methu coelio fod hi di agor Twitter account. Bron iawn, be oedd hi, awr ar ôl ddod allan? Ti'n methu coelio bod Sioned i'n neud na? Ie. Ti'n amlwg I methu coelio fod hi disgwyl awr, de? Wel, ie, I suppose, ie. Ond na. Oce. Hogia, be da ni'n trafod heddiw? Wel, dwi'n meddwl di peth amlwg I ni drafod, really, does? Ryw gwmni di lawnsio ffôn newydd. Na, goes. Oes. Good God. Ia. O'n i'n methu coelio fo chwaith, o'n I di syni gan I ffaith bod wedi dod allan y dyfais. Neb y disgwyl o'r dyfais mae'n dod allan. Dwi wrth gwrs yn siarad amdan Nokia. Be di allan eto? Na, disgwrs. Yn bodoli? Mae'n bodoli o leia, so hynny di peth mwyaf. Na, wrth gwrs, mae Apple wedi cyhoeddi yr iPhone 5, a mae gyda un yn llawi. Ooo, nes ti giwio amdano? Na ddo. Gos gen I'm amser neu pethau fel awyr. Da iawn ti. Na, oedd Vodafone dyn ni cynnig reit da I fi amdano un newydd, so nes I dweud, dyw pam im de. Be, oedd nhw'n actually neud offers ar yno? Na, chi nath nhw, oedd yn contract I fyny, so. Ie, ond be o'n i'n ddallt o'r contracts pob, ma' nhw'n, dydyn nhw'n competitive iawn a dos am llawer, dod ti'n really'n gallu cael deal efo iPhone, fatha ti'n gallu cael efo ffôns eraill. Well, ti yn os ti'n bygwth gadal? Wel ie, yn union. A so, oedd nhw eisiau, achos bod fi'n neud o trwy gwaith, ges I gynnig deal oedd yn reit da, wygon da I fi aros efo nhw. Reit. So, hwnna dy mwyaf I fi. So, be mae fel, be di'r pwynt, ydy o'n well, ydy o'n really neud te a coffi a... Mae'n dibynnu be sydd yn... Be di'r ffôn sgynnych chi ar y fyny. So, os gych chi'r iPhone 4, dwi'n meddwl bod o werth yr upgrade. Mae'r 5 yn lot yn gyflymach na'r 4. Neu sylwi fo'n dechrau fyny, apps, dechrau fyny, cymeryd lluniau yn y camera. Mae'r camera'n well o beth llawar. Ac mae'r meddalwedd I wneud efo'r camera gallu neud y panorama hefyd yn well na'r be oedd yn be oedd ar gael ar gyfer y 4. Os bod gennych chi'r 4S, dwi'n bersonol ddim yn meddwl bod o werth yr upgrade. Ond eto mae hwn yn gyd yn ffitio fewn patrwm sgyn Apple. Mae nhw'n neud, so os gennych chi'r 4, 5 di'r upgrade nesa. Os gennych chi'r 4S, yr 5S fydd yr upgrade nesa. Bod yr upgrades mawr yn dod bob 2 flynedd I pwy bynnag ffôn. Mae o'n newid i'r gorau o'r 4 ydy barn fi, a sicr dyna be o'n i'n symud I fyny oedd o 4 i'r 5. Dwi'n meddwl bod o'n dam, a peth arall sy'n sioc mawr ydy actually teimlo'r pwysa ar y peth. Mae'r peth mor, mae'n anhygol ysgan I ddweud y gwir, I feddwl beth sydd... Yn bach yn disconcerting ddo. Dim bach o bwysa rhywbeth. Ie, mae'n teimlo fatha bod... Fatha'r tro gyntaf nes I drio watch dweud allan o titanium. Ie, chos, ie. Trio watch dweud allan o titanium. Na, oedd o watch a dweud allan o titanium, oedd o teimlo fatha watch plastic, oedd o mor ysgon, ni'n teimlo fatha bod ni di anghofio
watch smell, dio. A hynny di peth hwn, diolch teimlo mor drwm, mae'n teimlo'n ysgafn ar gael, mae'n teimlo fatha, achos mae'r cymharu mae'r pedwar yn bloody drwm i cymharu efo. Ie, mae gynna ni fatha rhyw syniad yn pen, mae rhywbeth sy'n ddrud ac di gael ei wneud yn dda, tueddol o pwyso lot, dydi? Yndi. So, fatha, efo lot o bethau. Ond mae o'n really yn weird o ysgafn. Ond mae o, t'bo, mae wedi gael ei wneud yn ridiculously o dda. Ac dwi wedi bod, t'bo, nes i gael un fi ar diwrnod cynta am fod fel a dwi hefyd. Ond ar ôl pythefnos o ddefnyddio fo, nes i digwydd bigo fyny ffôn y wraig, ac o'n i'n fatha, oh my god, ma' hwn yn really drwm. Ac pam nes i roi sgrin ymlaen, nes i fel, wow, mae sgrin hwn yn tiny. Mae ydy. Ac hynny di peth, a beth sy'n syniad mwy ydi, ti'n edrych ar llunio beth sy'n tu fiewn i'r peth ma, a methu coelio faint o bethau maen nhw'n gallu roed fiewn i'r beth ma'n yn y llawn ni, a cael o fewn i speth mor fach ac efo'r battery sydd arno fo. Mae'n quite anhygol. Mae'n un o'r pethau sydd yn un o'r symud nhw really di wneud y newid efo'r connector mynd o'r 30 pin i'r lightning. Ie, dwi'n fed up o bobl yn cwyno am hynna am fod mae'r connector 100 gwaith gwell. Dwi'n dallt os mae rhywun efo rhyw tywod speaker system sydd werth 400 pint fatha, beth yw nhw'r Bang & Olufsen? Ie, ac wel, os gen ti ddigon o bres i brynu hwnna allan gynta, dwi'n siŵr fod gen ti ddigon o bres i brynu adapter neu beth bynnag. Wel, ti'n cwyno, ti'n prynu iPhone am 500 pint. A wedyn cwyno bod ti'n gorfod gael 30 ar cael connector. Ti'n teimlo fatha ti wedi prynu Porsche ac yn cwyno bod ti'n gorfod talu 10 pint am y mat. A peth ydi, dewis chdi ydio i brynu upgrade ffôn beth bynnag. Mae'n gweithio'n iawn efo'r ffôn iPhone 4S neu beth bynnag gynti. Sticio fo hwnna. Ie. Dyna dwi wedi wneud beth bynnag. O'n union. Peth hefyd ydi, ti'n gweld mae'r technoleg yna rhywbeth sydd wedi bod o'r iPods greiddiol, a mae wedi cario mlaen efo fo, a dwi'n heb di rili di newid i byd ers hynny. Oedd rhywun yn deud, oedd yn gweld erthigol ar CNET oedd dwi'n meddwl yn deud, oedden nhw'n iawn i wneud y newid, ond oedden nhw'n wrong i trio neu pres o'r newid. Ie, dwi'n meddwl fod o dipyn bach yn extortionate faint ma'n eisiau am fod. Os ti'n gorfod gwario 30 quid ar adapter, ond mae'r actual, os ti isio just cable, o 15 quid. Ie. Twa, beth di'r cymryd common sense. Ond eto, ti'n gweld hefyd y reswm pan mae'n di newid o'r newid y sim eto i fod yn sim llai beth. Eto just mwyn cael fwy o le iddyn nhw'n gallu rhoi fwy o technoleg fiewn i'r ffôn. Ie. Ond ie. Ti'n meddwl bod o rili yn mor wahanol, a ydy'r ffôns newydd gen Apple yn dod allan o'n bob tro, ydyn nhw'n ddigon gwahanol, ti'n meddwl, bob tro? Fatha, dwi'n just teimlo fel, ma'n ei newid yn allan, so mae'r peth gorau mae'n gallu cynnig ydy panoramic camera, wel, peth ydy, nawn ni'n gweld newidiadau arferthol, arallfydol o'r ffôn. Mae'n od gyd gymaint fydda ti'n neud efo dyfais y maint yna a'r siap yna. Na i reid post i fyny ar blog fi, o'n i'n mynd i neud, ond nes i e-bostio fo i rywun amdan pam ers i'r iPhone cyntaf ddod allan, y gair mowr oedden nhw'n defnyddio oedd revolution, a wedyn ers hynna bob un iPhone sydd allan mae'n dweud, well, this is not so much a revolution but an evolution, a mae bob un flwyddyn, a dwi'n na i reid o fyny na,
Ie. Nes i ystod hynna ar golwg 360 yn deud, y peth mwyaf wan ydy, dim yr cyledwedd ydy'r peth pwysig, y meddalwedd fydd y peth pwysig nesa, a be da ni'n gallu neud efo'r technoleg ma. Da ni'n dod wan i ddechrau dallt y well be fydda ni'n ei neud efo hwn, be di'r gorau, be di'r ffordd gorau defnyddio fo, be di'r ffordd gorau o manteisio ar be mae'r sgrin, a'r technoleg, a bob dim arall i'n gallu roed iddyn ni. A haid i ni, pam gymerodd o rhywbeth fatha bron i 400 blynedd i pobl wedi dallt be oedd yr grym system argraffydd ar ei Gutenberg datblygu. Da ni ond wan, os ti'n cymeryd pethau fel i'r oes y we, da ni ond wan yn dechrau dod i yn union be di'r pŵar yr smartphones ma a'r meddalwedd sydd ar gael iddyn ni, ar gallu mae'r dyfeisiadau mae'r roed yn dwylo ni. A dyna bydd y peth mwyaf nesaf. Ti'n edrych y pethau fel Square, mae'n system sy'n galluogi ni wneud taliadau, cardyn credit trwy defnyddio yn iPhones ni ag efo cardyn di'r iPad a falle. Mae'n cwmnïau wan yn datblygu system a talu trwy ffôn. Mae gen ti pobl sydd yn dod i fyny efo augmented reality translation, so ti chi dal dy ffôn i fyny o flaen arwydd a mae'n cyfieithu fo ar y sgrin. Da ni'n dechrau dod wan i weld be di'r pŵar a'r gallu'r technoleg ma, a dyna be fydd Google ag Apple neud ydy agor y platforms ma allan i ni gallu neud adeiladu yr cam yr evolution nesa. Hwna di'r peth pwysig. Sut ma Apple mynd mor anghywir a mor wrong efo i maps nhw? Pam bod nhw'n meddwl bod nhw'n gallu Wel, rhywbeth i esbonio... Wel, rhywbeth i esbonio efo'r maps ydy, un o'r resymau ar nhw cael gwared o Google ar y maps oedd oherwydd oedd Google di newid yr telera ar gyfer defnyddio Google Maps. Oedden nhw'n mynd at Apple dweud, da ni eisiau mwy o bres amdano fo. Wel, di'r yn confirmed, ond mwy na thebyg dyna o. Wel, hyn ydy'r un o'r resymau pam dar y pethau fatha Foursquare newid o'r wrth i defnyddio Google Maps. Ie. Mae wedi newid yr telera ar gyfer yr APIs. A dyn, o hynna fel oedd nhw eisiau wedyn meddwl... A peth di, mae'r system y mapio yn anodd. Mae'n anodd dod i ddall be'n union y ffordd gorau dangos yr cynnwys, y ffordd gorau o cuddio breu peth. Chos beth pwysig o maps ydy, dim yn ydych beth sy'n cael ei ddangos o beth sy'n cael ei cuddio. A dwi'n meddwl bod Apple di cael yr balance iawn eto rhwng beth sydd angen i ddangos, beth sydd angen i cuddio, beth mae pobl actually'n defnyddio i ffôns nhw'n ei, chos yn Llundain falle beth dwi'n defnyddio fo i weld o lle mae'r adeilad yma dwi'n mynd i, so dwi'n ffordd hawsa o edrych ar maps y Llundain, di gweld lle mae'r tube station gosa a tre gweithio allan o fanna. Di'r tube stations yn mynd dangos i fyny ar maps ar iOS. Dwi'n meddwl, os ti'n edrych ar lle maen nhw'n cael eu gwybodaeth i gyd o, mae'r gwybodaeth i gyd yna, ond mae fath o fod rwy'n di, yr hen exchange yn ystod rhael fel byd, o'ch ti'n gorau swapio cables drosodd i gael ar ffôn yn drwydd. Dyn nhw heb di reid y cables i fewn yn y tyllau iawn eto, am fod mae'r gwybodaeth i gyd yna. Yn y lle ron. Ond y peth hefyd ydy, y reswm ddaru Google Maps mynd mor dda, mor sydyn oedd, oherwydd hwnna lot o bobl. Dwi'n meddwl rhywbeth 100,000,000 o dyfeisiadau iOS allan yna, a mae hynna i gyd yn casglu data, ac yn 100,000,000 o bobl yn rhoi bwydo gwybodaeth yn ôl i Google i deud sydd bod rhywbeth yn anghywir ar y mapio beth angen i diweddaru. Dwi'n meddwl bod lot o bobl di bod yn gwella maps Google ers sydd oedd allan, heb sylwi fod nhw'n gwella fo. Hynna di'r peth. Mae Google wedi lai, yn marn i anyway, wedi seithi hynna yn y troed, chos maen nhw wedi
Dyn nhw ella'n gweld yr faint o'r arian o dod i fewn gyn Apple am y maps ba, ond ella ddim yn dallt yr faint oedd werth just y pobol oedd yn gwydo'r gwybodaeth mewn iddo fo. So ma' nhw wan yn mynd i golli yr 100 miliwn na. A dyn nhw'n mynd i, a mae Apple sy'n mynd i, sydd yn mynd i ennill hynny, y ffaith ma' nhw wan yn cael y data i gyd, ma' nhw'n gallu defnyddio'r data i gyd i fwydo fo fewn i gwella'r maps, i gallu neud y mapia well a dad i ddallt o well sy'n mae pobl actually defnyddio'r peth yma. Ond o ran defnyddio'r maps, dwi'n gweld yn well o ran safpwynt dylunio a ffordd mae'n edrych, ac hefyd mae'n llwytho gymaint cyflymach na'r hen. Defnyddio'r vector maps, ma'n nhw'n edrych na... Ti'n mynd i esbonio i bawb beth mae hynna'n feddwl? Well, just take my word for it's better. Ond eto, dwi'n edrych yn dda wan, ond bydd o'n edrych, bydd o'n well beth mewn 6 mis mewn blwyddyn. Bydd o'n well beth. Dwi ofyn upgradeio ffôn fi i iOS 06 ar hyn o bryd, achos dwi'n eisiau golli maps. Ond, mae gen i ddau ffôn, so allai cadw un heb iOS 6, achos dwi'n cael upgradeio un gwaith i hwnna anyway. A wedyn, allai upgradeio un personol fi. So be gen i wastad yr opsiwn. Syniad da. A cofio, os ti yn neud o, ac yn ffindio rhywbeth sydd o'i le, cywiro fo dde. Ond fod mae'n really hawdd. Ti just yn... Be, ti'n gallu cywiro ar y... Be ti'n neud, ti'n tapio yno ti'n deud report a problem a deud o hwnna'n lle anghywir a dim mae Apple wedyn yn edrych drost yr pobl sy'n rhaid pan mae fewn. Rai wrth i drwy'r dydd, just yn mynd o gwmpas cefydd yn cywir. Beth ydy, be da ni'n weld efo peth atho Google Maps, mae gyn Google filodd o bobl yn gweithio just ar maps. A mae'r pobl ma'n bod yn gweithio ar maps ers i'r maps lawnsio wel nôl yn 2005, dwi'n meddwl. 2005, ie. So, ma' nhw bron iawn wedi bod yn gweithio hwnna, ryw 8 blynedd erbyn hyn. A ti'n edrych ar Google, ar Apple Maps, a ma'n atgoffa ni, really, o be oedd Google Maps nôl 2005. A ti'n meddwl... Ie, bod oedd lot o bobl yn defnyddio, be oedd o, street map, neu... Street map, ie. Rhywbeth. Mae pobl yn anghofio yn hawdd faint o rubbish oedd maps online yn 2006, 2007. A wedyn, faint mae Google di gwella dros yr amser, just cario ymlaen. It's been an evolution, not a revolution. Ond y peth ydi hefyd, mae o well i ryw raddau hefyd wan bod Apple efo maps i hynna'n. Be hynna'n gorfodi i Google trio neu rhywbeth gwahanol i maps nhw a trio addasu hynna a gwella hynna hefyd. So, eto mae'n gystadleuaeth yn dod. Mae'n feddwl bod pobl, bod wan, dydy Google methu ista nôl a deud, maps ni yw'r maps gorau. Mae nhw wan actually'n gorfod neu rhywbeth amdano fo, trio gwella fo, a trio cystadlu yn erbyn Apple. A beth ydy wan, o'r cwestiwn ydy, wneith Apple gadael i Google roed app. Fydd rhaid iddyn nhw, os ma nhw'n submitio fo dde. Fydd rhaid iddyn nhw, neu fydd na inquest mawr i fewn i'r peth. A'r cwestiwn ydy, ydy Google am wneud? Chos beth ydy, os nhw ddim yn wneud, rhaid i nhw dechrau ateb y cwestiwn pam ddim, a fydd nhw'n rhaid i nhw ddeud gyhoeddus y reswm oedd. Chos oedden nhw'n mynd digon arian oddi arno fo, a bydd rhaid i nhw codi arian ar pobl i brynu'r app Google Maps, a bydd hwnna'n wahanol wedyn i be sgyn, bydd hwnna'n wahanol wedyn i be nhw'n neud o'r blaen, a pobl dechrau fel, hang on, pam da ni'n gorau talu amdan hwn wan? Da ni'n talu mi byd arall i'n Google, pam da ni'n gorau neud hyn? Mae nhw newydd galluogi Street View ar Maps ar iOS, ar Safari mobile, dydi? So ma bob di fyna os ma bobl eisiau ddefnyddio fo ffordd na, ond dwi heb di ddefnyddio fo cynlleiad o stwff sgyn Apple di nodi lawr ar gyfer Gogledd Cymru.
dwi wedi just wir mwynhau defnyddio fo i reid, t'wod, turn by turn navigation fi, mae'n gret. Fod dwi'n gwybod lle dwi'n mynd, dwi'n just yn licio fo. Ie. Sôn am iOS 6, tidwch iddo fi wan, pam dylse fi diweddaru ffôn fi iddo fo fel arall, heblaw maps business. I ddweud y gwir, be sgyn ti? Yr 4 ta'r 4S? Mae gennau 4 i gwaith a 4S i'n personol. Eto, mae'n gyd yn newid bach a newid graddol ydi o, a beth ti'n fod ydi mae'r meddalwedd yn gweithio well, ti'n cael access i beth oedd ar panorama. Dwi'n meddwl sa ti sylwi fawr o newid ar y 4S, sa ti sylwi'r newid y fwy ar y 4. Mae'r os ti'n licio Facebook, mae Facebook yn integrated i fewn iddo fo, dydi? Wyt ti'n gorau upgradeio i iOS 6 i gael gwelliant Siri arno fo, ta di hwnna just i gyd ar y server? Di Siri yn gweithio ar 4. Mae'n welliannau i hwnna. Mae'r Siri ar y 4S. Mae hwnnw'n ffrind newydd gorau fi, de. Mae'n briliant rwan. Dwi'n eisiau Siri gofyn pethau stupid. Mae'n gret i fi am bod... Dwi'n un o pobl na sydd bob tro yn meddwl, be o'n i'n gorfod neud? Be o'n i... Ti'n bod y thing na o'n i eisiau neud? A wedyn dwi'n cerdded rownd yn mynd i rwla. A wedyn, dyna oedd o. A wedyn, so fi droi just deitha'r ffôn, neud reid nodyn mae lawr yn y to-do list, ac mae mor handi neud hynna. Be arall sydd yn well. Mae passbook, ond dwi'n meddwl doedd hwnna i'r amlwg tan mae'n fwy o feddalwedd yn gallu defnyddio fo. Dwi'n creu cerdyn llyfrgell Gwynedd fi yn passbook ar y funud. Hei, neis. Rock and roll. Wel, union. Eto, really, just newidiadau bach, fatha refinements bach, mae'n pethau fatha do not disturb yn y system 1. Ti'n gallu atab galwada efo neges testyn yn deud, fatha allai'n siarad wwan ffwni fi'n ôl fath o beth. Mae'n anodd as nasi. Yndi. Ac eto, mae'n a lot o pethau oedd fans Android yn nabod ers ipyn. Ac eto pobl dweud, just Apple yn copio Google, di o. Ti'n edrych ar o, ti'n well, actually na, beidio, maen nhw wedi sylwi, mae'r defnyddwyr ni isio hein, a os ni eisiau cadw'r defnyddwyr mae'n rhaid i ni roi nhw fewn yn y meddalwedd ni. So mae Google wan yn mynd i troi rownd a dweud, actually, hang on, fe rhaid i ni neud rhywbeth newydd wan i cael neu meddalwedd ni'n well. So mae pawb yn trio neud un yn well na'i gilydd, a fel mae'r meddalwedd yn gwella, fel mae'r caledwedd yn gwella, di'r ffaith bod yr pobl yma trio cystadlu rhwng i gilydd i cael ni i brynu y stwff maen nhw'n creu. Y peth arall dwi'n defnyddio llwyth arno fo hefyd ydy, os da chi'n defnyddio Mac ag iPad ag iPhone fatha fi, dwi'n siŵr mae Chrome yn neud rhywbeth tebyg, ond iCloud tabs maen nhw'n galw fo, lle ti'n gallu gweld beth sydd ar agor yn Safari ar dy Mac, dy iPad ag dy iPhone ar pa bynnag device wyt ti. So dwi'n gallu gweld be sgynna fi ar agor yn Mac gwaith, laptop fi, ag iPad ag iPhone. So dwi byth yn anghofod sôn amdan, dwi'n siŵr na'r hwn o'n i'n darllen y thing ma, ond na, dwi'n edrych yn fyna dweud, na, yn gwaith o'n i darllen o. A peth arall, dynoddiol ydy, mae iMessages wwan yn gweithio'n yn iawn. Yndi, mae iMessage yn gweithio lot well o'n. So, os ti'n gyrru neges testyn i'n rhi ffôn fi, mae'n dangos i fyny ar fy'n Mac i ag ar yn iPad i hefyd. A dwi'n chi atab ar hwnna mae'n mynd yn ôl i lle dweud o. So mae'r negesur mae gyd yn gweithio ar draws o bob man. Beth sy'n bach yn weird ydy cael yr Mac yn canu, yr ffôn yn canu a'r iPad yn canu ar un pryd. O blam hynny. Neu ti swnio'n boblogaeth, Bryn? Wel, o ti'n.
Ond mae'n union un peth ar Twitter, pan mae Twitter, dwi'n cael neges ar Twitter, mae'n popio fyny ar bob dim hefyd. Bob un. Yr unig beth rhaid chi fod yn ofalus os da chi heb di upgradeio i iOS 6 eto, ac yn hwcio Facebook i fyny iddo fo, ac chi efo llwyth o ffrindiau, peidio gadael o lawr lwyth o contacts chdi gyd i fewn i'r contacts app. Nes i just deud, na, dwi'n misio pawb o Facebook yn contacts fi. Yes, o banol na. Ond da chi'n gallu tynnu lluniau nhw i fewn? A misio nhw newid dwi'n misio nhw tynnu lluniau fewn, achos beth di mae gyda'i dwsin o bobl sydd efo rhyw llun gwirion, fatha rhyw geffil neu rhywbeth, neu rhyw character o anime a falle, mae'n jyst yn dweud, pwy uffar di hwnna? A mae'n just well gyda'r llun dwi di osod, chos dwi'n gwybod be'n union ydy'r llun, a dwi'n nabod y person yna. A dweud, reit, Iestyn sy'n ffôn ni, dwi'n chi weld i lun ar y ffôn ni. Anyway, reit. Be arall sydd wedi bod yn digwydd? 4G. 4G. Os a rwy'n di blasu hwnnw eto? Na, sgyda'n things 4G. Dwi ar O2, so... Mae'na pethau diddorol. Mae T-Mobile di everything everywhere, wan de? T-Mobile ag Orange di unrhyw ei gilydd. So mae T-Mobile ag Orange efo'i gilydd yn creu everything everywhere sydd yn rwydwaith gyntaf 4G yn y wlad yma. Mae'na sôn wan bod Vodafone ag O2 am wneud deal efo'i gilydd so bod nhw'n gallu cynnig ar dan yr bandiau 4G i ni gallu dechrau cael yr system yma'n dod ar draws y wlad hefyd. So mae'na chance gawn ni dechrau symud ar cael LTE yn Brydain. So, gallu cael 100 meg lawr i'r ffôn sydd yn anhygoel. Fydd Caerdydd yn gael o diwedd y mis ma fydd? Mae'na trials mawr yn dod allan y reit handi dros ond peth ydi dyn nhw dal heb di roed amser ar gyfer yr Spectrum auction eto. Mae hwnna'n mynd i fod spel i ffod yndi? Wel di, ond y peth diddorol ydi wan, da ni'n wedi wylo ni efo Ed Balls yn mae'n ceinion wrsos pythefnos yn ôl. Na chi wrsos yn ôl? Da iawn, bod ti'n gwrando, Brent. Barod yn di Ed Balls. Wel, Ed Balls yn dweud bod o'n disgwyl codi dipyn o bres allan o gwerthu y rwydwaith yr bandiau 4G i ffwr. A lot o bobl yn dweud, dwi'n meddwl eitha godi gymaint hyn o arian am o'n disgwyl. Chos be welon ni oedd ar y cwmnïau ffwr y symudol gwario lot gormod ar trwyddedau i wneud 3G. A dyn nhw sicr ddim yn mynd i wario hanner cyn gymaint eto ar cael 4G. A so mae hwnna rhywbeth mae rhaid i ni ystyried ydy. Ac eich fydd hynny i'r gorau oherwydd os maen nhw'n gwario llai ar prynu'r trwyddedau, maen nhw'n gallu gwario mwy ar datblygu y rwydwaith, a mae'r prisiau yn fod yn ratach iddyn ni oherwydd dyn nhw wedi gwario, dyn nhw'n gorfod trio wneud yr arian nôl o beth nhw wedi wario ar prynu'r trwydded. A'r potensial efo LTE ma ydi fydd ddim fatha 3G lle mae 3G yn Gaernarfon fatha mond yn y canol really ar rhai networks ydi efo 4G fydd o'n ehangu bellach allan fydd so trw Gymru fydd di'n eitha saff fydd na rhyw fath o signal call i gael yn hytrach na beth sgyn ti rŵan lle mae o just yn torri allan ar hyd yr A470. A hyn ydy beth pwysig ydy mae cael datblygiad o'r rwydweithio yma mynd i wneud peth yn well. Chos da ni'n gweld wedyn bydd pobl yn gallu defnyddio'r dyfeisiadau newydd yma fydd yn actually gallu cael mynediad i gwasanaethau fatha Netflix, pethau fatha Xbox, Zune ar Xbox, i pethau fatha iTunes, y Google Store,
Kindle a falle, a bydd pobl yn gallu cael mynediad i'r cynnwys newydd 'ma, a gwrando ar cynnwys newydd ar y we. A fydden ni wedyn, wedyn bydd ni'n gallu datblygu farchnad newydd am cynnwys yn lle bod ni'n... So bydd pethau fatha... a mwy o bobl yn gallu gwylio pethau fatha Radio'r Cymru pan mae'n lawnsio, yn gallu gweld pethau fatha Sianel 62 a falle. A bydd o'n neud mynediad i'r stwff ma'n y well, a so fel lle wedyn bydd fwy o jans o datblygu, a gallu neud arian o'r cynnwys newydd ma sy'n mynd dod â fwy o cystadleuaeth. Dwi'n siarad lot am cystadleuaeth heddiw ma, a dwi'n newydd sylwi na. Ma' na lot o gystadleuaeth allan yna. Mae'r byd yn gystadleuaeth, ti'n dweud. Dwi'n cael Olympic fever, dio. Mae rhaid. Mae 4G mewn ffordd yn dibynnu ar lle fyd i'n byw yn mynd i gystadlu yn erbyn, t'bod, broadband tŷ, dydi? Ei lot o bobl fydden nhw'n angen broadband tŷ ddim mwy. A oherwydd fydd hwnna'n ddigon. Be wylwn ni ydy bydd pobl yn... Chos y gwir ydy lle dwi'n byw yma, mae gen ni'r llinell dod i fewn trwy drws ar broadband sa'r diwedd hwnna. Ond, da ni wan, os da ni gallu cael 100 meg lawr i dyfeisiadau ni, byddwn ni'n angen rhywbeth yn tŷ. Be ydyn, oedd Vodafone yn cynnig i fi, so ni gallu cael contract data, a so ni gallu rhannu hwnna rhwng dyfeisiadau fi gyd. So, fyswn ni'n cael 2 gig ar 3G, a so ni'n cael gig yma SIM card a dwisio, sa'r rhannu y 2 gig na. A hynny be, wylwn ni wan, mae rei fatha'r rei o'r Ultrabooks Lenovo ma'n dod allan efo 3G wedi adeiladu fewn iddo fo. Mae'n mwy na sicr fydd Apple yn roid LTE yn yr genedlaeth nesa o MacBook Airs. A dyna fe gyda ni, fydd gyda ni dod o'r wrth y byd lle o'r syniad mae lle bod gyda ni cysylltiad we adra, mae gyda ni'n just cysylltiad we yn bob man. Ie. Byna stopio, ti'n gorau cael lein ffôn adra, ti byth yn dynyddio dim ond achos bod ti eisiau broadband. Fys ni wrth fy modd os nhw yn cynnig i fi, do you actually use the phone? No. Yeah. Oh, here's £10 off. Rhywbeth fel na, ti'n ba? Dwi wedi gorau aros 2 fis ar symud i Llundain i gael rhywun i osod ffôn yma, jyst yn mwyn i gael broadband. A dyn nhw dal yn di cyrraedd. Anyway, dwi'n mynd flin am hynny. Fi sy'n bod flin am hynny. Ie. Erbyn amser yma flwyddyn nesa, eich fydd na dipyn o'r wlad wedi cael y service ma. Ond dwi just yn gobeithio wneith nhw'n just reid pre-stupid arno fo yn hytrach na just fod o'n upgrade. Mae pawb yn gweld ar ei ffôns a mae'n edrych fast di hwn, a dwi'n gwybod pam, yn hytrach na fo'n dweud, well, if you would like to experience the speed of 4G, £10 more please. Dyna'n anwn, de. Wel, dwi'n gwybod sut fysa nhw'n gellu, fatha, os gen ti iPhone neu 5 neu Galaxy S3 sydd yn gellu cael 4G ac fod dyna lle wyt ti lle mae 'na signal 4G fod o yn stopio chdi gael o fod yn cynnig chdi lawr i 3G. Dwi'm yn gweld sut fysa nhw'n gellu neud hynna, t'bo. So gawn ni weld in time. Wel, gan bod Sioned ddim yma, allwn ni ddim just siarad am Apple drwy'r dydd, drwy'r nos. Gwell ni trio siarad am wbeth arall neu fi'n flin yn gwrando nôl. Be arall sydd yn newydd? O'n i sôn am Nokia ar y dechrau, mae gan nhw ffôn newydd felly, beth dio? Yr N9 oedd wrth? N920, rhywbeth. Hang on, be da chi siarad amdana? Lumia 920. Hwnnw, Nokia Lumia 920, ie. Hwna y ffôn mowr na. Mae hwnna'n 4G hefyd. Ie, mae Nokia di cael, nath nhw gael, wel, oedd na 3 events, dwi'n meddwl doedd, cyn yr un Apple event, nath Nokia gael un, nath Motorola gael un, ac nath Amazon gael un, a wedyn ar ôl yr event,
yn Apple, oedd na un gyn HTC. Ac dwi'n meddwl fod na un o'r dyfeisiadau, wel, dwi'n meddwl fod Kindle wedi ryddhau Paperwhite, ond mond yn America, ond i un o'r cwmnïau eraill wedi ryddhau un o be maen nhw wedi annawnsio eto. Ond... Be ydy peth sy'n surprisio ydi pan maen nhw'n dod... Y gwers pwysig sy'n astudio Apple ydi, pan maen nhw'n dod allan a dweud bo'r dyfais mae'r gael, maen nhw'n dweud mwy na lai, mae'r dyfais ar gael erbyn diwedd yr wsos. Dyna ti'n dweud achos ti'n adeiladu'r hype mae gyd fyny neu rhywbeth, a ti'n cael, os ti'n aros yn hir, ti'n anghofio amdano, ti wedi mynd a prynu rhywbeth arall i lle yn do? Yn union. A dwi'n dallt, mae'n stwff really da yn yr Lumia yma. Mae gen ti pethau wireless charging yna fo. Mae gen ti yr camera POV sydd yn edrych yn anhygoel. Ie, nes ti weld y shitstorm rownd hwnna, do? Do, ond eto, Be? Darin nhw cael ei ddal allan o'n nhw'n deud faint mor dda oedd y camera yma, ac o'n nhw'n dangos lluniau oedd yn edrych fel bod nhw wedi cael cymeryd gen y camera. Ond oedden nhw actually ddim wedi cael cymeryd gen y camera, wedi cael cymeryd gen criw proffesiynol mewn fan. Ma' nhw'n deud fod, wel, hwn ydy'r ffôn gynta sy'n dod efo image stabilisation sydd ddim yn digital, ma'n actually, ma' na mechanical thing ar springs tu mewn ar y lens sydd yn neud yr image stabilisation. So oedden nhw'n dangos fideo o'r boi ma'n reidio beic yn ffilmio i gariad yn reidio beic a faint o shaky oedd o, a wedyn nath ddangos efo stabilisation turned on, ac oedd o'n amazing, ond nath gwefan The Verge just edrych ar y fideo, a nath un boi edrych, oedd ar un pwynt mae'r shot yn mynd heibio fan hufen iâ, ac wedyn yn y ffenast yn y fan hufen iâ, oedd na adlewyrchiad fan efo film crew i fewn yn y fan yn ffilmio'r ferch ma mynd heibio'r beic. So, ond mae'r camera'n edrych yn dda fel arall. Nath nhw allan efo fideo wedyn yn dangos y gwir, y ffaith, a dangos y technolog gweithio go iawn, a mae o'n anhygol gweld o, a mae ti'n gweld faint o waith ma'n di roed i fewn iddo, mae'n biti mawr bod nhw wedi cael ei dangos fyny efo... A peth ydi, ar y problem ydi, gan bod nhw'n mynd i gymeryd rhywfaint amser i ddod o hwn allan, does neb yn mynd i aros amdano fo, maen nhw'n mynd i fynd am yr S3, neu maen nhw'n mynd i fynd amdan yr iPhone 5, yn lle, os oes nhw yn dod allan a dweud, dyma fo'r Nokia Lumia, mae ar gael fori. Dwi'n fwy o bobl cymryd sylw yno fo. A hynny beth, maen nhw'n gweld rhywfaint o'r gwersi gyn Apple yn terms o yr syniad mae dod ar gwasg i gyd i un lle dangos sydd yn o'r meddalwedd, dangos sydd yn gweithio. Ond dwi'n wedi dallt yr holl beth, yr holl pwynt oedd, mae'n sioe a ti'n cadw sylw y wasg trwy dweud, mae'n ar gael fori, boom, job done. Mae pob yn mynd yn nuts, mae'n dweud, ffantastig. A hyn ydy beth, dwi'n wedi dallt y gwers yna gyda nhw eto. Ond fel arall... Mae'r technolog yn wych. Mae gen ti pethau yr music stream, mae gen ti'r wireless charging, mae gen ti cysylltu efo yr Windows anno fo sy'n edrych yn anhygol. Mae'r syniad y tiles, mae'n rhywbeth newydd, rhywbeth diddorol. Et mae cael golli, dyn nhw'n neud y gora o'r hype bydd nhw cael allan o'n fo. Ac yn wahanol i'r iPhone, mae'n dod efo Nokia Maps sydd yn established ac yn really da. Ond y peth mawr amdano fo, really, ydy fod hwn di Windows Phone 8, ie? Dwi'n meddwl na dyna gael o fo rwan. So, ac
ma' sôn nath nhw dangos chydig bach hwnna, ond oedd neb yn cael cyffwrdd arno fo am fod oedd yn cweit yn barod. Ac wrth gwrs a wedyn nath HTC cael ei event nhw, a nhw'n rhyddhau Windows Phone 8 hefyd, ac tywad, ma' nhw i gyd yn defnyddio'r live tiles ma. Ac ma' diwedd y mis ma, dwi'n meddwl ma' Windows 8 i desktop ag i'r ffôns ma yn dod allan i gyd efo'i gilydd, a fas ma'n gellu fod, tywod, yn rhywbeth absolutely anhygol i Microsoft, a mae gyd yn mynd i weithio'n gret, neu mae'n gellu fod yn fucking stincar mawr, lle mae bob dim yn mynd o'i le, ond yn bersonol o ddefnyddio Windows ar y laptop, fysa fo'n gellu gweithio de. Ond nes i fynd allan a helpu ffrind prynu PC newydd wsos dwytha, ond ag doedd o'n wir isio Windows 8 de. Oedd o'n weld o fatha, am fod mae o'n di bod ar XP ers i XP ddod allan, dyna mae o'n wbod, so gath o Windows 7 ac oedd o'n dweud, mae'n edrych eitha tebyg, iawn, ond o edrych ar Windows 8 oedd o'n dweud, na, dwi'n eisiau disgwyl i hwnna, dwi'n eisiau hwnna. Na. So... Should change the question. Na. A dyn nhw'n gweld hefyd efo yr Razer gan Motorola, mae'n edrych eto'n handset neis, mae'n edrych yn, mae'n anhygol o dyna, mae'n edrych yn dda, ond eto mae'n cael ei sbwylio'r ffaith, maen nhw wedi gorfod roed fersiwn hen o Android arno fo, ac yr disgwyl wedyn i pobl gallu uwchraddio i Android 4 yn lle bod, achos peth gweithio di, mae Motorola'n gwmni Google wan, so ti'n meddwl sa'r ddau nhw'n gallu gweithio efo'i gilydd i wneud y dywydd, a deud lansio Android 4 efo'r Motorola Razer, a mae'n rhywbeth mae'n sy'n gweithio o day one, ei deud, dyma fo, hwn ydi o, mae'n gweithio'n awesome. A eto, ti'n meddwl, dyn nhw ddim... Dyn nhw'n di edrych arno fo, dyn nhw'n di meddwl amdano fo. Mae'n oce i'r pobl sy'n dallt sut i upgradeio, ond ti'n rhoi hwn i mam a dad a dweud, oce, dyma fo'r ffôn, ond mewn 6 mis mae'n dod yn hyn oed gwell, chos mae'n rhywbeth, ti'n mynd i gorau rhoi operating system newydd arno fo. Mae'n nhw'n dweud, be ti'n feddwl? Dwi'n meddwl na'r ffôns opsiwn i mam a dad dyddi yma ydy iPhone neu Windows Phone. So, mae Android just allan yna i bobl sy'n gwybod beth mae'n wneud, really, dwi'n meddwl. A pobl sydd yn cael Android phones a ddim yn gwybod llawer yn byd am technoleg, dyn nhw'n defnyddio fo i'w potensial neu beth. Na, dyn nhw'n defnyddio fo fel just phone, maen nhw'n iwsio, dyn nhw'n really mynd allan ac yn prynu apps yna fo, dyn nhw ddim yn mynd allan ac yn prynu llyfrau neu prynu fideos a falle. Maen nhw just yn defnyddio fo fel ffôn, lle mae rhywun sy'n efo iPhone, maen nhw'n mynd allan ac yn prynu apps a falle yna fo, maen nhw'n prynu pethau fatha games, chos maen nhw'n dall, maen nhw'n reit syml, does y byd cymlaeth o dan nhw, maen nhw'n pwysio 4 botwm, a mae yna game newydd arno fo, maen gweithio, a mae'n rhaid weddol syml, ond eich bod pethau fatha Google, mae wedi ail-brandio'r siop dwsin o weithiau'n barod. Wel, oce, oedd o'n store o'r blaen, oedd o'n app store, wan mae o'n Google Play, wan mae Google Play Store, be fydd os yn nesaf fath o beth? Mae'r Razer ma'n edrych yn hyll i fi fyd, gyda llaw, sori. Ti'n meddwl? Yndi, dwi'n licio fo. Dwi'n bo. Eich fod y rhywbeth i wneud efo'r ffordd mae'r bob dim yn laid out ar y sgrin. Dwi'n siŵr. Eich fod ffôn yn actually iawn, ond just... Na, dwi'n licio fo. Mae'n edrych yn neis. Dwi'n wedi gafel yn un, so gallu bod pan dwi'n actually gafel yn un, edrych yn horrid ac yn teimlo'n horrible, ond mae'n edrych i fi yn edrych yn neis. We'll see. Eto, dwi'n siarad fel person eich so just yn defnyddio'r ffôn, mae Iestyn actually dall rhywbeth am sy'n ma'n dylunio pethau yma, so the actual designer versus the person sy'n just yn siarad iwsio fo.
Oh, usability is design. Exactly. Be drafod ni wan? Be arall sy'n na? Be arall sy'n digwydd? Wel, t'wod efo, wel nath Amazon ca'l 'i event nhw hefyd, ond y peth ydi efo Amazon, ma'n tueddol o ignorio'r wlad yma am dipyn, ond ma' nhw wedi ryddhau, ydyn nhw'n ryddhau ta pre-order dio, i Kindle Fires no, sef, wel, dyn nhw'n directly iPad, wel, yndi, ma' nhw wedi ryddhau un sydd yn, beth mae o gwmpas 9 inches, neu rhywbeth fel ydy, sydd yn cystadlu efo Kindle Fire HD. Ie, hwnnw, ie. Eto, 7 modfedd ydy hwnna, ond mae gen ti Paperwhite 3G. O beth, da ni methu cael yr un mawr yn y lad yma? Na, ti methu? Beth pwynt yna? Wel, dwi'n dall beth di sy'n mae hyn yn gweithio gyn nhw. Mae'r ffordd maen nhw'n gwerthu fo'n just ddim yn ei synwyr i fi. Maen nhw'n rhyddhau y Paperwhite ar yr 25th. So mewn... Dim yn y wlad yma, yndi? O, yndi, ma' nhw. O, ie, pre-order. Ie. Ond eto, mae just... Mae'r dyfeisiadau'n dod i Brydain. Ond di'r un mawr ddim. Di'r un mawr ddim yna. So, ie, ma' nhw'n really better lad yma ar 7 inches. And... Ti'n gallu neud jokes. Sorry, ddim yn neud jokes, ond na i ddim. Mae'n ffain. Mae'n oce. So diwedd y mis, mae hwnna i gyd yn dod hefyd. So fydd pawb yn gorfod prynu Windows, a Kindle Fires, ag Nokias newydd. Eto, mae'r syniad yma bod nhw'n creu gyn gymaint o wahanol fatha o dyfeisiadau. Mae gen nhw 3 neu 4 gwahanol maint. Ti'n meddwl, dwi eisiau'r 8.9, y 4, yr HD, a ti'n creu... Ie, i rywun normal, ti'n ddim eisiau dewis fel ar gyfer o beth fel yna. Ti'n eisiau un size a gwybod beth ti'n gael. Mae'n digon confusing pan mae pobl yn... pobl normal yn gofyn, pa iPad dwi wedi gael, faint o gigs dwi wedi gael, dwi wedi gael yr un 3G neu'r un Wi-Fi. Ond os ti wedyn gwahanol sizes ydyn nhw hefyd, bod y pobl yn mynd i fynd hollol confused yn dyn. A wedyn ti'n meddwl wedyn am yr pobl datblygwyr wedyn sy'n trio datblygu apps ar gyfer o. O ie? A maen nhw wedyn yn... Mae'n igon o strach yn trio cael pethau apps sy'n weithio ar pob un device Android sy'n ar gael. Ti wedyn yn ychwanegu yr Kindle Fire sydd yn fersiwn o Android, a ti'n meddwl, ti'n just yn creu cyn gymaint o waith i bobl, dyn nhw'n mynd i ddatblygu ar gyfer y platform yna, oherwydd ma'n cyn gymaint o rei gwahanol i wneud. A hynny ydy'r problem, dyn nhw ddim yn... Dwi'n siŵr bod gyn Samsung wan, gyn nhw'r Note sy'n 5 modfedd, mae'n dwi'n gwneud Note 7 modfedd, mae gyn ti yr Tab 7 modfedd a'r 9 modfedd. A mae gynnu nhw un 4 modfedd yn dod allan. O ti'n meddwl, boys bach, da chi'n edrych ar hyn, da chi'n creu, mae 'na 7 dyfais di cael creu gyn un cwmni sydd yn trio apelio i'r un grŵp o bobl. Yn lle meddwl cael un dyfais neu 2 dyfais, mae nhw'n creu 7 dyfais. 4 yn efo'r un un, mae'r 4 yn efo'r un un, mae'r 3 yn efo'r un un, a ti'n meddwl... So, da ni efo y 3 yn ni, da ni'n cael traffath. Gwybod beth i gwahaniaeth rhwng ddyn nhw. Sut iawn mae bod rhywun normal yn mynd i cael... Mrs Jones, ia. Mrs Jones eich bedrog. Sut mae hi mynd i neud sens o'r damn thing?
A ti'n meddwl, just meddyliwch amdani, boys. Os ydych chi'n... Mae'n dweud, mae'r gwerthiant dyfais yma ddim mor dad a sy'n ni'n disgwyl. Wel, does am rhyfedd, ydych chi'n cystadlu yn erbyn eich hun. Ie, yn union. Just stopiwch a meddyliwch am 2 munud. A just meddwl, des, am yr optimum size a pe bynnag, a pe mae pobl really isio, yn hytrach na trio hedging your bets, mae'n swnio fatha i fi. Wyn union. Na ni, digon yma Kindles o falle. Newyddion da o lawenydd mawr ddo, bish, ar y ffordd. Twitter, Cymraeg. Hooray! Pan ddaw o, pan mae pobl yn bodron cyfeithi fo. Wel, mae'na waith da di bod arno fo. Dwi ddim di wneud yn byd eto, dwi'n teimlo'n eog iawn, ond wedyn, dwi ddim wedi cael y we ers mis a hanner. Wel ie, mae gen ti esgus, tod. Ond mae'na waith a mae'na bobl di bod yn gweithio ar trio cael di gyfieithu i'r Gymraeg. A dwi'n meddwl bod o'n wych gweld o'n dod. Mae o'n mater o rhywbeth o waith. A mater o ni dod a gweithio fo'n gilydd a trio cael... Ie, cytuno ar pethau terma. Cyn belled a bod neb yn deud bod trydaru yn oce. Ie, na. Mae gen i pobl... Dwi'n edrych wan ar y rester o pobl sydd wedi bod yn neud cyfieithu. Dewi Eirig Jones Jones, sorry. DJ Jones 7774 ydy'r rhif 1 a Dafydd Thomas neu Dafydd T ar Twitter sydd y rhif 2. Da iawn nhw. Da iawn nhw am gwaith mae wedi wneud. Ac mater wan o cael pobl mynd yna ac yn pleidleisio ar pleidleisio ac actually roi di amser a fi gawni pethau ma di wneud a fydda'n gallu defnyddio a cael gwasanaethau ma ar gael. Da ni cael pethau mawr fatha Facebook a Twitter di wneud. Bydd y pethau bach wedyn yn dechrau dod. Mae'n ei byd rhaniaeth o dymol, chos ti'n gweld dwi'n defnyddio defnyddio Outlook a bethau fel yn Gymraeg ar yn laptop yn ac yn gwaith ac eisiau Facebook yn Gymraeg. A mae just ti'n dod i arfer, ond mae pobl sydd falle ddim di arfer nhw fatha. Dwi'n cofio yn y dechrau defnyddio Outlook yn Gymraeg, oedd ni'n hollol confused efo be yn rhai'r terma. A wedyn mae'n just yn dod yn hollol naturiol a defnyddio peth yn deg cael y pethau rhaglenni mawr o pethau mae pobl yn defnyddio bob dydd yn y Gymraeg. A wedyn mae pobl yn teimlo fel bod yn rhan naturiol i bywyd nhw a bod yr iaith Gymraeg yn bwysig. Ond Twitter yn Gymraeg ydy y gwefan yn Gymraeg ydy o, ie? Fi di methu switcho'r app i Gymraeg, na fyddi? Mae'n dibynnu, mae'n debygol bod nhw'n defnyddio lot o'r un terma yn yr app hefyd. Wyt ti'n gallu neud hynna yn Facebook? Newid o'n Gymraeg? Mi oedd ti'n gallu sicr oherwydd nhw'n defnyddio lot o'r stwff gwe yn yr app. Ond mae'n native fan, dydi? Mae'n native fan, so dwi'n eich bod nhw'n di reid hwnna fel opsiwn ar eto, ond eich bod nhw'n gweithio i wneud hynny a roed hynny ar gael. Ond peth ydy, fel ma nhw'n dechrau datblygu banc o derma Cymraeg, ma' nhw wedyn yn gallu roid yr options ma ar gael o fewn yr apps o falle, achos mae'r gwaith wedi wneud iddyn nhw. Be da ni angen ydy wan gweithio, os da ni isio yr gwasanaethau yma gryndo iddyn ni a cael a roid opsiynau Cymraeg, mae'n rhaid i ni munud maen nhw wedi wneud yr opsiwn ar gael, mae'n rhaid i ni dechrau defnyddio yr opsiwn a wneud. So os da chi'n cwyno am y wen bod angen wen y Gymraeg, ydych chi'n defnyddio Facebook yn Gymraeg? Os da chi ddim, then da chi part o'r problem. Os da chi'n cwyno am bod angen mwy o gwefan y Gymraeg, ydych chi'n helpu cyfieithu Twitter? Os da chi ddim, beth sy'n bod arna chi? Get in there, helpwch, cael beth mae'n dweud. Dwi'n meddwl sef o'n absolutely wych os oes ni'n gallu cael Twitter wedi gyfieithu Cymraeg erbyn hacio'r iaith blwyddyn nesa. Neu'n sicr erbyn yr Eisteddfod. A pryd mae hacio'r iaith flwyddyn nesaf, Bryn? Wel,
dydy'r dyddiad heb di gadarnhau swyddogol eto, ond dwi'n gallu deud mae'r trefniadau wedi dechrau ar gyfer hacio'r iaith 2013. Bydd unwaith eto yn Aberystwyth, bydd o unwaith eto diwedd mis Ionawr, dechrau mis Chwefror. So, mae eisiau chi gadw golwg ar hackiaeth.com ar unrhyw datblygiadau, ond da ni'n gweithio ar trefnu lleoliad, a da ni'n bell o gorffa'r trefniad yna, da ni really edrych ymlaen, achos hwn fydd y 4 blwyddyn da ni'n neud y cynadledd, a da ni'n teimlo flwyddyn yma bydd yr flwyddyn fwyaf eto. Flwyddyn dwytha yn eitha epic. Oedd o'n reit epic. A haid i ddweud, nes i fwynhau, o'na rhywun di bod yn ei cacenna lyflu. Pwy ar hynna, Ben? Pwy? Dwi'n gwybod, pwy bynnag oedd hi'n lyflu efo'r cacenna absolutely nice. Fyddai dod â bocs o lyfrau efo fi tro nesa, o fydda'n blogio nhw i bawb. Dewch nawr. Mark dechrau. Buy 2, get 1 free. Take free. Da ni'n gobeithio flwyddyn yma, ni'n gallu dod â mwy o bobl i fewn, ni'n gobeithio lla neu fwy o sesiynau, actually neu sesiynau mash-up, so bod ni actually gallu cael pobl sy'n creu gwefannau a raglenwyr a falle cael nhw fewn i wneud pethau diddorol efo data Cymraeg ac actually dechrau creu rhywbeth yn ytrach na just pobl dod at gilydd a trafod. Sy'n bwysig hefyd, ond actually gallu creu rhywbeth pwysig, rhywbeth sylfaenol sy'n actually mynd i para bellach na just y cynhadledd. So, keep an eye out, mae pethau'n dod a fydd yn epic. Hacio'r iaith 4. Just fatha all nodyn bach, nes i fanigio tra ddech chi'n paldario. Nes i fanigio i gweld sut i newid y iaith yn y Facebook app, a mae o'n deud i fynd i y settings dy ffôn di a dewis iaith y ffôn, a mae o'n gweithio oddi ar hwnnw. So dos na'm Cymraeg ar iaith y ffôn, felly ti'n stuck efo bynnag iaith ten. Wel, eto, peth ydi, fydd Facebook yn neud pethau fel ar gael, os mae'n gweld bod yna galw amdano fo. A os da chi eisiau galw, os da chi eisiau gallu neud ar y ffôn, mae'n eisiau ddefnyddio fo ar y we, mae'n gallu troi rownd at Apple wedyn a dweud, Apple, mae yna X o number o'r dynnyddwyr ni ar y wefan isio'r iaith yma. Mae Google, troi rownd i Google a dweud, da ni eisiau hwnna yn Android oherwydd, da ni'n gweld bod yna alw amdano fo. So os da chi isio gweld y peth yma ar yr apps, mae eisiau chi defnyddio'r gwefannau yn y ieithoedd yma. Clyw. Right. So, dwi'n mwyn o'r fawr mwy. I'm spent. Just yn dweud, mae ngwyn i wedi gorffen, so, na ni. Amser da i ni ddod i ben chi, dwi'n mwyn. Amser i perffaith. A'r cwrw fan hyn. Falch o glywed ti wedi cymryd allan o'r freezer, yes. Gadael yn dechrau rhewi. Diolch am cael ymuno o chi. Mae wedi bod yn bleser. Bleser cael ti fefyd eich yw. Gobeithio gai ddod nôl eto. Okay. Dwi'n siŵr ti angen mynd i orwedd lawr an. Stafell dywyll. Diolch yn fawr i chi. Tan tro nesa, diolch yn fawr unwaith eto i'r un a'r unig Gavin Lloyd, am actually neud ni swnio fatha bod ni actually professional. Da ni'n deud wrth gwrs unwaith eto, da ni'n methu'n anwyl gyfaill ni, Sioned, ond da ni'n dallt pa bod hi'n angen gwario amser efo bychan, so da ni'n faddau ti tro ma, Sioned. Wel, deitha chdi de, ar ôl 4 blynedd ti'n isio. So, boys, tan tro nesa, hwyl fawr! Ta-ra!